Cuti a si len tu ah kan Falam pi hi kan tung dingding kan ti i kan tundin a ṭul zia kan au rero i, i himi hi Falampi kan tun ding suak theinak ding ah hin i ziangha CNO CNDF um hi a thupi ko maw? A thupi lai maw? I CNO CNDF tel loin teh Falampi hi a tung ding no thotho ko lo pei maw? Cucu ziangah ha CNO CNDF hi kan um ringring a ṭangkainak, a ṭulnak timi te kha in run pe bet ding ah ka run lo sawm bet. Lungoi. CNO CNO CNDF um lo khalin Falam khuapi asilole Falam peng asilole Chin miphun hi a feh ke maw tiah cun simple te cun a thei tawk cun a feh ding e a tung ding aw ding asinain kum nga sung ṭawhhlanzi kan tuahmi khazat thisen a luangmi kan farnu kan ṭapa kan fale pawl mit a nei nawn lo kut a nei nawn lo ke a nei nawn lo leilung sungah thisen a luangmi asilole Falam khuapi a siat ding zat a siatmi asilole hi tluk i ramleng khal in sumpai thawn kum nga sung ṭawhhlanzi nan tuahmi asilole tuini khal ah mino tampi ram sungah tu khal ah Sakai ram sung khal ah CNDF in ral a do rero si khaw. Cumi pawl cu kum nga sung i Kawlṭong kan sang ning kan sungsung mi hmuahhmuah kha tlansan in CNO CNDF hi ṭawhhlan hi a cawl ke mu a cang theimi si lo maw vun ruat to ve u. Na na tel ve cu ramsung i letnet a kai i ral a dotu lawng in ṭawhhlan zi a rak tuahmi rak ṭanmi si lo. Ramleng kan community kan zate in kan rak ṭanmi si. Cumi cu tusun tusun ah kan cawl ding ti kha ziangtin na ruat? Aizawl ah ka vun rel ko ding. Sezung ah damlo umnak ah kutbul kebul mit mit nei lo an um i tuisun ni i kan miphun hruaitu in asilole mipi in ṭawhhlan zi hi cawl men sela ti an rel ah ziangtin nan um ti kan kekhuai an ti. In tansan ding maw an ti. Cumi cu kan tansan thei ding maw ti. Cun kum nga sung i khi tluk i a siat balmi khi ṭawhhlan zi thaw loin ziangtin kan tung ding ding. Punghman tein democracy election nakin asilole tui cozah in asilole political party in asilole overgrown politician in kan tuah ṭha ding timi cu si e kan tuah ṭha ding ti cu on si. Asinain ṭawhhlan zi CNO CNDF tel lo um loin olten kum nga sung i kan sungmi hmuahhmuah khi tundin olte si lo, tuah ṭhat olte si lo timi kha hmaisa bik ah ka rel duh. Cule tui ṭawhhlan zi kal ah ṭawhhlan zi kha kan i hmanchiat kan objective kan ngah tiang Chin miphun vek khan Falam mi vek khan ke kan kar ding Kawlram pumpi ah ke kan kar ding kan timi si tu no sau kan ti ding maw kan tuah caan a um ding amah lawngte tui ṭawhhlan zi kal ah khalah Falam khuapi kan tung ding kem Falam pengpi kan tung ding kem a Chin ram kan tung ding kem asilole Chin hriamkai pawl kom na pawlkom pawl lungrualnak ah ke kan kar kem timi pawl ahcun ṭawhhlanzi tuah phah khan kan khuapi kan tundin ṭul. Ṭawhhlanzi tuah phah khan kan pengpi kan tundin ṭul. Ṭawhhlanzi tuah phah khan ral a tlanmi pawl kan tundin awk ṭul. Kan peng sung khal ah kan kir sal a ṭul. Si lo maw? Kan khua pawl kan tundin a ṭul. Leilung tlun tu i Ukraine le Russia do awknak ah seh, leilung tlun ram a buai tik khal ah raldonak a daih hnu lawng ah kan tung ding ding timi um lo. Raldo phah in tundin awk rero si. Curuangah leitlun i kan community biaknak lam in seh, ram sungah siseh, kanmah CNO, CNDF lala khal in seh, a ṭulnak zawn ah ral kan do ding. Tusun ni ke kan kar vekin kan kan kar ding. Chin huap ah lungrualnak kan hawl ding. Kawlram huap ah tlangparmi lungrualnak, Kawl miphun thawi lungrualnak khal kan hawl ding. Asinain cumi a karlak te ah Falam khuapi le Falam pengpi tundinnak khal theitawp in ke kan kar dingmi si timi khal kha kan thinlung ah kan ruah kan lungput ṭul. Cumi umzia cu ral kan do nawn lo ding maw tinak tla a si lo. Ka tik a tik cu ah kan do ding. Ṭul kan tinak zawn ah kan do ding. Asinain kan khuapi tundin kha himi karlak khal ah a feh thei timi te kha kan lungput ah um hram seh. Curuangah tu kha ṭawhlanzi kan cawl ding ti kha a si lo. Kan ṭan zik te fang ti kha kan ruah ṭul. Kum nga sung kha mawlmang pin ṭawhlanzi feh kan ti ding. Cumi kha organization hruaitu pakhat mawhthluknak le organization mawhthluknak si lo. Kawlram ah emotional pi in lungfim lo bangin a thlikhan dan in ṭawhlanzi a rak feh ruangah kan sun lonak ding zawn i kan sunmi asilole lungrualnak ding zawn i kan lungrual lonak Asilole sual awk lonak ding in kan sual awknak asilole kan tuah lo dingmi kan tuahnak tla rak um men thei. Khakha hruaitu pakhat le pawlkom pakhat i kham theih cu a rak si lo. Asinain tuiti sawn cu tu ahcun kum nga hnu ah lungfim sawn in rawlhlanzi kan hi hmanchiat ngaingai kan objective ngaingai ke kan karnak ah lungrualnak in seh hi rawlhlanzi kala i khuapi dinnak in seh khua dinnak in seh miphun dinnak in rampi din phah in rawlhlanzi cu ke kan kar rero tul timi kan miphun in kan lungput ah kan neih ngeingei tul kan miphunpi kha a karlak te ah laklawh ah tansan thei kan si lo timi ramleng kan miphunpi in in theihsak hram u ka lungawi.